Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka alwatansti, Diosan graciap tuqi, mä kutimpiwa arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Kunjamakis jumanakax aka semana mistsuwayapxta, Diosan yanapt'apampix walikïpachaw. Walikïpan, jay ukham sasawa Diosats mayt'awaraktan. Mientras todavía utjaski aka uraqin jakaña, utjaski tiempo, ukkhakamax alaxpach Dios Awkixa, sumakï taqinirus todavía graciap tuqi irpanaqt'istpan aka jakañ uraqinxa. Ukampisa munat jila, munat amigo, munat kullaka, siemprepuniwa Señor Jesucristor wakisi nayraqatxa uskuña. Jay ukhamaw qillqatanakanx Diosax ischistu, khaya Mateos libronsa qillqt'atawa. Nayraqatx Diosapun thaqtma, nayraqatx Diosapinïpan, ukat taqikunas churataskatax sasaw si. Mas buscad primeramente el reino de Dios y su justicia. Después vendrán todas las cosas en añadidura. Jay ukhamaw qillqatanakax parli, ukhamax Diosarukipuniw nayraqatx wakisi uskt'añasa. Ukhamarakiw aka alwatanxa arumt'araktana, Radio Red Wankani ist'irinaka, khitinakatixa Perú Wankani lugarana jakasipxta, uka Wankani, uka chiqanakana, qawqha comunidades, qawqha estancias, jumanakaruwa arumt'anipxsma, khitinakatix siempre ist'apxta sapa sábado willkta qhantatinaka, Diosan arunakapa uka Radio Red Wankani uksa tuqi. Jumanakaruw arumt'anipxaraksmaxa, jumanakan jilatam hermano Lino, Dios jumanakaruxa bendispan, yaka alwatansa, jumanakax p'araxtapxam, ukatsti uskt'apxam atención, Diosan arunakapa ist'añataki, porque Diosan arunakapaxa wali importante alman manq'apa. Diosax sawayiwa, San Mateo capítulo 4, versículos 4, ukawjanx siwa: Janiw jaqix solamente janchi manq'ampi, janchi t'ant'ampiki jakkaspati. Jan ukasti taqi Diosan lakapat mistkix qullan arunakaxa, ukampiw jakarakini siwa. Entonces, ukhamax janiwa suficientïkiti janchi manq'ax, janchi t'ant'as. Janiw ukax suficientïkiti. Jan ukaxa wali importantepuniwa Diosan arunakapa ist'añax, Diosan arunakapa manq'asiñax. Jay ukatwa uka Mateo capítulo 4 ukan qillqt'ata castellanonxa: No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Jisa. Jay ukhamaw Diosan arunakapan qillqt'ata. Entonces, munata radio isch'ukirinaka, sinti kusisiñapuniniwa, jumanakax ist'apxäta atencionampi Diosan arunakapa ukapachax. Ukhamax Diosay ukhamax bendispan, mä sabadompisa, jumanakampi jikxatastan aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani jay uksa tuqi. Diosax ukhamaxa bendispanaya. Ukhamarakiwa, khitinakatix ist'ichistu aka Chuquiago departamento, departamento de La Paz, provincianakana, diferentes provincias, aka departamento de La Paz ukan aymar parlt'asirinakax bastante utjix. Jisa. Aymar parlt'asiri jilanak kullakanakatakiwa aka programax wakist'ata. Ukhamaxa Diosax taqi khitinakatix suyapxta, Diosax jumanakar bendispan. Ukhamast alaxpach Dios Awkit mayt'asiwayañäni, ukatwa Diosan arunakaparu purirakiñäni. Ukhamax oración tuqiy Diosampi parlt'asiwayañäni mä juk'a momento. Señor Jesucristo, aka sábado willkta qhantatinwa, jumarux yuspagaransma. Graciam tuqi, munasiñam tuqi, mä kutimpis jumax permitista, aka Radio Tercer Éxodo, jawka estudion jikxatasiñaxa, aka micrófono nayraqatan. Qullan arunakam todavía arsuñataki. Qullan arunakam todavía yatiyañataki. Taqi khitinakatix suyapxi. Taqi khitinakatixa awtjata, pharjata suyt'apxi uka wawanakamataki. Ukampis, jumax khawrunxa saraktawa. Sitixa, jan jaqix ist'kanixa, qalanakaw ist'ani. Jay ukham sasawa, bautisiri Juan tuqix jumax arsuwaytaxa. Jumanakaxa, Abrahaman wawanakapäpxt saptawa. Nanakaxa, Abrahamat jutatäpxtwa sapxtawa. Ukampins alaxpach Diosaxa, aka qalanakatwa chiqpach Abrahaman wawanakap tukuyaspa sasaw sarakïna. Ukhamasti, jumax ukapachpakïsktawa, jumana jathamax, wawanakamax utjapuniw. Uka wawanakamawa ist'anix. Ukampis, testigorakiniw, pirqas, qalanakas, aka uraqis, diki arunakamax arsusiskatapa, taqi aymar laxrataki, diferentes instrumentonak tuqi. Yaqhipanakax callenakan predicapxi. Yaqhipanakax radionak tuqis predicapxi. Yaqhipanakax plazanakarus mistapxi. Jay ukhamawa diferentes formas arunakamax yatiyata. Señor Jesucristo qawqhanis ist'apxi, jumax bendist'am jupanakaru. Nayarux permitt'ita, Señor, aka qullan arunakama liyt'aña, arsuña, jumana ajayumampi yanapt'awayita. Nayax solamente uskt'asiw como mä instrumento, ukatsti juma usata, lakaxsa, amuyuxsa, taqikuna. Ukxarusti Tatay mayt'araksmaw khitinakatix aka radion irnaqapxi. Jumax bendist'am, aka radion irnaqt'iri, jilatanakaru, kullakanakaru. Jupanakax, Señor, alwatwa irnaqt'awayapxi. Jilata David jupat qalltkasina, ukhamaraki Carlos, ukapachparak Beatriz, Daniela, juk'ampinakaw irnaqawapxix, jumax Dios jupanakar bendisma. Ukhamarak aka maquinanaksa aka radionxa, jumakiwa wali suma cuirt'arakisma, protegt'arakisma, mientras graciamax utjaski, ukapachax aún usatañapataki, arunakama aka glorioso evangelio arsuñataki. Ukhamaraki Radio Red Wankani, Perú, uka lugaran dueñorus juma bendecita. Ukhamaraki taqi uka radion, jach'a maquinaria, jisk'a maquinaria, kunanakatix, Señor, usaski, chiqpacha mä radio, mä instrumentoñapataki, jumarakiw ukanaks bendecita, jumarakiw Dios ukanaks awantkir tukt'ayarakita. Jay ukham sasaw mayt'asma, Señor Jesucristo, ukhamasti jumax Tatay aka alwatanxa, yanapt'awayapxit taqiniru, qullan arunakamax arsutañapataki. Ukham sasawa maywaysma, Señor Jesucriston sutiparu ukhamäpan. Amén. Ukhamäpan. Bien, munat radio isch'ukirinaka, ukhamaw ratuki muyukiptawaytan mä semanampi. Mä semanampi muyukiptawaytanxa, ratukipuniwa yasta aka noviembre phaxsix yasta saranti, niyakirakiwa diciembre yasta aka marax tukutakirakini. Jay ukhamakiw tiempox pasi, tiempox pasi. Ukampinsa, janiy yatktanti, alaxpach Dios Awkix sawayiwa. Nayax jutawa juman jan amuyat uru. Mä lunthatjamaw nayax jutaxa, sasawa qillqatanakan Diosaxa jischistu. Ukhamaxa aka alwatanxa continuwt'askakiñäniwa parlt'asisa jumanakampi. Ukasti arrebatamiento ukat parlt'asisktanxa, pasir programat qalltawaytanxa, arrebatamiento. Jan ukax mayormente creyentenakax sapxtan rapto. Aunque uka arux jani Bibliankiti, ukampisa jiwasanakax parlt'asisktanwa, uka tuqit Diosaxa markaparu aka payïri jutawipanxa aptxañat. Mä akatjamat aptxañat, rikujxañat. Uk sañ munix arrebatamiento. Ve, mayninakax saraktan rapto. Ukhamaxa Diosax yanapt'istpan, Diosan qillqatanakapaw may kutimpix uñjatawayañäni. Machaq Testamento kuntix pasirix liyt'asiwaytanxa. Primera Tesalonicenses, capítulo 4. Liyt'asiskakiñäniwa, porque ukawjankiwa arrebatamiento, rapto uka tuqitxa, kunjams Diosax markaparu, iglesiaparu, noviaparu, esposaparu rikujt'asirix jutawayxani aka payïri jutawipan. Ukhamaxa liyt'awayañäni castellano aruna, versículos 14 ukat nayraqataru. Primera Tesalonicenses capítulo 4, verso 14, ukat nayra tuqiru castellano aruna akhamaw qillqt'ata Santa Biblianxa Diosan arunakapax. Ukhamax Señor Jesucriston sutiparu liyt'asiwayañäni. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con él a los que durmieron en Jesús. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no seremos delanteros a los que durmieron. Porque el mismo Señor, con voz de aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Gloria a Dios. Y los muertos en Cristo resucitarán primero. Verso 17. Y luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire, y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, consolaos los unos a los otros en estas palabras. Dios bendispan arunakaparu. Ukhamaxa liyt'asirakiñäniwa Evangelio de Lucas, capítulo, a ver, capítulo 15. 15, jisa. Capítulo 15 de San Lucas. Ukatsti versículos 8, versículos 9, versículos 10. Jay ukawjitkamawa liyt'asiwayarakiñäni aka alwatanxa. Akawjanxa akham sasaw qillqt'ata castellano aruna liyt'anirakixa. San Lucas capítulo 15, versículos 8 al 10. O, ¿qué mujer que tiene 10 dracmas, si perdiere una dracma, no enciende el candil y barre la casa y busca con diligencia hasta hallarla? Y cuando lo hubiere hallado, junta las amigas y las vecinas, diciendo: "Dadme el parabién, porque he hallado la dracma que había perdido". Así os digo que hay gozo delante de los ángeles de Dios por un pecador que se arrepiente. Gloria al Señor. Dios bendispan uka textonakampiwa liyt'asiniwaytan aka alwatanxa. Ukhamaxa, munata jila, munata kullaka, jumax uskt'amaya atención Diosan arunakaparu. Ukhamax palt'asisktanwa arrebatamiento, rapto, jay uka tuqit palt'asisktanxa. Ukasti mä tema wali importante. Ukasti wali juk'akiw arsuta. Aka arrebatamiento tuqitxa. Jisa. A vecesaxa ist'awaytanwa diferente arst'irinaka aka tuqitxa. Ukampisa janiwa khitïktansa, khitiru jiwasax taripiris, ni khitiru condeniris, janiw pantjasnaw. Sapa mayniwa Diosarux cuenta churañäni. Kuntix arsktan taqi ukanakat cuenta churañänixa. Jay ukatwa muntan Diosana yanapapa, Diosana ajayupa, ukhamat kunäkitix Diosan arupan chiqa qillqt'ata jawkakipin arsuwayaña. Kunatix Diosax aka tiempon jitanitap tuqi, qullan ajay tuqix qhanañchanki, ukanaka arsuwayaña, repetiwayaña. Porque ukatakiwa Diosax jawsistu. Janiw jiwasanakaxa teólogo jaqinakäktanti. Janiwa tal vez wali prediquiri personanakäktanti. Janiw oradores uka chachanakäktansa. Jan ukax jiwasanakax considerastanwa como Pedro. Pedrox ni sutip firmt'asinch yatkänti. Jupax mä challwa katur jaqikïn, mä campesino jaqikïnwa. Jisa, mayormente Mirq'i Testamenton Diosan servirinakapax, Diosan arkirinakapaxa, uywampi, yapumpi irnaqir chachanakäpxänwa. Jisa, agricultores, pescadores, ve, ganaderos, jay ukanakäpxänwa. Jisa, apóstol Pedrot parlsnax, ukax yaqha temaspaw. Jupax simplemente mä challwa katurïnwa. Quizás jan ukakam escuelas uñt'kchïnti. Porque qillqatanakanxa jikxattanwa que janiw jupax sutipsa firmt'asiñ yatkänti. Pero sin embargo, Diosaw jupar thaqasina, arkiripañataki. Janiw Diosarux entereskiti ukakama. Maynix wali janchina yatsutati, jupaxa wali jach'a teólogo institutonakat mistatati, jan ukax mä wali bachiller tukutacha, janiw ancha ukanakax Diosarux entereskiti. Diosaxa aptiwa arunakap arsuñatakxa, tal vez ukham ignorante jaqinakjam. Porque verdadero maestro, verdadero catedrático jisnacha, ukaxa Señor Jesucristowa. Jupawa ajayupampi, jupawa arupampi liq'su jupan servirinakapxa. Diosaxa yatiw kunjam jupax fabricañsa, kunjam liq'suñsa servirinakapa. Khitinakatix walpacha yatxatatäkänx como Moisés, como Saulo de Tarso. Jupaxa Gamaliel, wali jach'a yatiñani khä tiempona, uka chachat maestronïnwa. Ukanwa mä catedrático uka tiemponxa, Saulo de Tarso jupar yatichañataki. Ukhamarakiwa, kawkïritixa Moisés, ukaxa khaya mejor escuelas, universitarios o universidades, ukan yatsutarakïnwa khaya Egipto markanxa, Moisesaxa. Wali yatiñanïn, militar puntuna, política puntuna, ukhamarak teología puntunsa, wali yatsutanwa. Taqi uka Egiptonki uka yatichirinak tuqi. Pero taqi ukanakax Diosaruxa janiw sirwkänti. Ukatwa Moisesarux Diosax q'al liq'suwayi. Diosax Moisesaruxa uksat aksat liq'suwayi mä martillumpjama. Jupan yatiñkankañapas q'al armt'asiwayi. Hasta que wasaran Moisesax uwij awatirikïxänwa. Uwij wanukiw jiq'xäna. Mä arun jisnaw uwij wanukiw thujsxäna. Uwijanak chika Séfora esposapampi. Ve, sinti nusparkaya uka partixa nicha. Diosax q'al apsuna, teologiapsa, yatiñkankañapsa, jach'a jach tukuñapsa, taqi ukanak q'al apsuwayäna. Hasta que kunapachatix tiempoxan horasäxana, ukapachaw Diosax Moisesarux yasta. Diosax apnaqxäna, usawayxäna, qullan ajayup tuqi, jupana profetañapataki. Gloria a Dios. Jay ukhamaw Diosan sirvirinakapax. Ukhamarakiw Saulo de Tarso, machaq testamenton. Jupaxa, o, wali yatsut, no sé, qawqha titulonakan todavía. Ukampis, mä uru Señor Jesucristox Damasco thakhin. Ve, Jesucristot parlirinakar jupax arkanaqaskan, carcelanakar uskuntañ munana. Ve, entonces, ukham sarkiriruwa, columna de fuego, nina aqkir tuqi, kawkir columnatix, columna de fuego, Moisés, monte Sinainx uñchhunxa pachpa Dios, uka pachpa Diosarakiwa. Khaya Saulo de Tarso ukarux jaqnuqana, uraqiru, laq'a uraqiru sunt'suyana, ve ch'amap tuqi. Jisa, mä ch'a qhanampi. O, liwinukuna. Chax uka laq'atwa, khaya Saulo de Tarso, wali yatsuta, fariseonsa fariseopa, wali celoso ley tuqinsa. O, jupax wali teólogo chacha, pero Diosarux ukax janiw importkänti. Janiw Diosax ukanakarux fijaskiti. Jisa, Diosatakix ukax janiw kunäkisa. Entonces, Diosan yatichäwipaxa diferentiwa. Diosaxa qullan ajay tuqxa diferentwa. Sirvirinakaparux yatichi. Kunjamarutix jupax munkixa ukhama. Jay ukathaw Saulo de Tarso ukax uraqit kumpthapi laq'arara, ukat jupax art'asi khitïtas tatay. Ukapachaw Señor Jesucristox sixa, naya Jesucristotwa. Naya Jesús ukätwa. Khitirutix jumax arkanaxkta. O, wali ch'amawa, ari chuntaru takiñax. Jisa. Ve, es dura cosa es dar coces contra el aguijón. Sixay castellanonxa. Ukax sañ munixa, ari chuntaru takiñax, mat'aqiñaxa, wali ch'amaw. Sasawa, Saulo de Tarso ukarux Diosax. O, parlxay, uraqir liwnuqasa. Hasta que nayras q'al juykt'ayaway. Ve, ukat Saulox kumpthapi. Ukat jupax q'al teologiaps armasi. Jisa, Arabia wasararu jupax sari. Kimsa mara ukham qillqatanakax si. Ukan jupax q'al armasi. Hasta que Diosar entregasi. Ukanwa Diosax juparux yatichu maneraparu. Jisa, jay ukhamaw Diosan sirvirinakapax. Diosax yatiwa, kunjam manerana yatichuñsa. Ukatwa Diosarux wali yuspagartana. Ukhamasti, solamente Diosaxa aka alwatanx nayarus usawayitpan munañaparjama, voluntadaparjama. Nayax solamente jutwa aka Santa Biblia apt'ata. Porque ukankiw Diosan arunakapax. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakatakiw apasinktan. Aka qullana mensaje, aka qullan yatiyäwi, aka glorioso evangelio, aka tukuy tiempona. Ukhamaxa, arrebatamiento, rapto, ukax mä jach'a temawa, wali profundo. Ukax imantatarakïnwa, janiw khitis fácilmente uka puntotx Uka tematxa arsupkänti. Ukampinsa Diosax aka tiempon promesaparjamaxa taqi uka imantatanakax qhanstayani, wawanakapataki, iglesiapataki. Jisa, simiente ajllita desde antes de la fundación del mundo. Janir mundox todavía qalltatäkan ukkhatpach ajllita uka wawanakapatakiw, porque uka wawanakapakiwa katuqani, aceptani. Mayninakasti janiw aceptkaniti. Janiw jupanakax creekanisa. Ve, janiw jupanakax ukhams amuykaniti. Ukat qillqatanakanx sixa, janiw taqinit aka arunakxa katuqapki. Janiw taqinit uñjapki. Jan ukax khitinakatix ajllitäpki uñjapxañapataki, khitinakatix ajllitäpki creepxañapataki, aceptapxañapataki. Ve, Dios tuqita. Romanos libronx qillqatarakiwa. Janiw khititix munki ukat jakiti. Janiw khititix jalki ukat jakisa. Jan ukax alaxpach Diosatwa khititixa, khitintix khuyapt'ayasiñax utjki. Jisa. Ukhamasti munata radio isch'ukiri, kawkir qillqatanaktix liyt'astan, kunjamtix pasirix sapsma, Santa Biblianx qillqt'atawa diferentes lugaranakana, Diosana payiri kuti kutt'aniñapatxa. Diosax pasirix saniwayapxsmaw, kims kutiw jutani. Jisa, nayrir jutawipan jupax jutiwa. Jupax jutiwa vidapa churasiri, wilapa wartiri. Jupax mä urqu ovejaru uñtasita sacrificatäñataki Calvario cruzana. Uka romano esclavonakamp liq'intata jiwañapataki, mä sacrificio luqtasiñapataki, aka jucharara jaqinakataki. Jisa. Jupax ukaruw nayrir jutawipan jutawayi, t'aqhisiri, sutichjatäñataki, jawq'jatäñataki. Jisa. Jisa, hermanos. Ukaruw jupax jutix. Jupax jakañap churasiriw juti. Juman jiwañam jiwiriw juti. Juman sufriñam sufririw juti. Juman t'aqhisiñam t'aqhisiriw juti. Jumana juchanakama uka jathi cruzxaru apxañataki ukaruw juti. Juman usunakama q'ipiriw juti, juman usunakam apxañataki uka cruzxana. Ukatwa Isaías 53 ukanx sixa, por sus llagas fuimos curados. Qawqha chhuxrintatan Señor Jesucristox, uka chhuxrip tuqiw usutanakaxa qullatäxtan. Solo wakt'istu aceptañ, iyawsañ taqi chuymampi Jesucriston sacrificiopa. Ukaru jupaxa nayriri jutawipan juti. Jisa. Jupax jakañap churasiriw juti. Ukat jupaxa kimsüru jiwatat jakatatawayi. Ukat jupaxa aka uraqitxa sarawayxi. Jisa. Ukat jupaxa Hechos 2, Pentecostés uka urunxa, ajayur uñtata kutt'ani, iglesiap, noviap taypinkañataki, wawanakapampi juntuñataki, wawanakapan chuymapan jakañataki. Ve? Invisible, jan uñjkañaki. Ukampisa jichhax payiri jutawipan jupax janiw jutkanit mä urqu ovejar uñtata. Jan ukax payiri jutawipan jupax jutaniwa como león de la tribu de Judá. Ve? Pero jupax jutawayaniwa principalmente, jutawayaniwa iglesiapa recogisxiri. Wilapampi jariqata, noviapa, iglesiapa, wawanakapa recogisxiriw Diosax arrebatamiento tuqi jutawayani. Ukaw primer puntox, arrebatamiento. Payiri jutawipan Diosax recoxani. Jisa. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Payiri jutawit pasirix uñacht'ayanipxsmaw algunos textos bíblicos. Uñacht'ayanipxsmaw San Juan 14, juk'amp lugaranaka. Jupax siw nayax jutaw mä lunthatjama. Juman jan amuyat uruw jutä siwa, Mateos 24 ukanxa. Juman jan piensat uruw jutä siwa. Apocalipsis libronx siw nayax mä lunthatjama jutä. Entonces kunas wakisi? Suyaña, suyaña. Gloria a Dios. Mateos 25nx parlistuwa 10 casarasir tawaqunakat, ukax 10 vírgenes sat castellanun. Ve? Jupanakax, uka casarasir tawaqunakax representiw iglesianakaru. Iglesianakaru representi. Ukampinsa, chikat iglesiaxa ikirxänwa. Chikat iglesia wali p'arxtat suyänxa, prepart'ata. Ve, esposor katuqañataki. Gloria a Dios. San Mateos 25 ukanxa jischistuwa. Chika arumaw mä arux art'asin wali jach'ata. Janit ukaxa, kuntix akan jiski, Primera Tesalonicenses, capítulo 4, versículos 16 ukanxa, con voz de aclamación. Janit ukapaspäki, Mateos 25, chika aruman arux art'aski ukaxa. Munata jila, munata kullaka, khitinakatix Santa Biblia yattan, khitinakatix liyt'tan, munata pastor, munata estudiante, Biblia estudiante jila, jumax seguramente ukanak uñjawaytawa. Jisa, khitinakatix machaqa, tal vez primera vez ist'asktan aka tiempona, tal vez jumax jan ukakam entiendkchitati, pero Diosax jumaruxa churarakitampa uka sabiduría, entiendeñamataki, captañamataki aka qullan arunaka. Entonces, Mateos 25 ukanxa, siwa, chika arumaw mä arux art'asi. Jay ukapashpapï, ukapï, aka Primera Tesalonicenses, capítulo 4 ukanx, versículos 16 ukanx, nayrïri pasunx, con voz de aclamación, ve, jach'a arump art'iri. Y kamsasas uka arux art'an, khitis uka arux art'ani, khitis art'ani, chika arumanx, kamsasas art'ani. O siwa, casarasir tawaqunaka. Ve, tunkanpach uka casarasir tawaqunakaruxay art'anchix. Tunkanpach uka casarasir tawaqunakaxay suyt'apxchix esposorux. Ukax mä uñtasïwichixay, mä parábola ukächixay. Ukax todavía imantatanpï, waljaninakax jan entiendkasanti. Pero ukampins aka tiemponaw uka imantatanakax qhanankxi. Entonces, uka 10 casarasir tawaqunaka, 10 vírgenes, ukax representaskänwa iglesianakaru. Individualmente, sapa maynit parlkasinxa, sapa creyenteru representaraki. Y kunapachatix uka arux chika arumax art'asi, ukax siwa, casarasir tawaqunaka, virgenanaka, sarthapipxam, akaxay esposow akanki, misthunipxam katuqiri. Gloria a Dios. Kunapachapachanis ukaxa? Janit jichhürükpacha? Mayninakax siw ukax yast Diosax utkanix ukhaniw. Bueno. Janiti jichhürüki? Janiti aka qullan arunakäki? Khitis chika arumax art'asi? Janiw Diosäkiti, mayniw art'asix. Ve, uka chika arumarjam art'asiri. Yusan jitatapipï aka tiemponx taqi ukanakx qhansuyanix. Ukapï jichhürux p'arxtayaskix. Iglesianaka, vírgenes, sarthapipxam, akaxay esposox yasta jutantaskiwa, akankaskiwa, jutantiwa, misthunipxam katuqiri. Jumax ist'tati? Casarasir tawaqu iglesia ist'tati? Jan ukax uka phisqanjamakich ikirawayxta, jan aceiteni, jan prepart'ata, descuidado. Diosaw yattam ukxa. Jichhax ukxaru muntaniyapt'awayaña. Liyt'aniwaytwa San Lucas capítulo 15, versículos 8. Ukax parlaskistu Diosan payiri kuti jutawipata. Segunda venida uka tuq parlaskistu. Akanx parlistu mä warmita. Porque qillqatax siwa: ¿O qué mujer que tiene 10 dracmas, si perdiere una dracma, no enciende el candil y barre la casa y busca con diligencia hasta hallarla? Ve. Khitis aka warmix, kunapachatix Diosan arunakap taypinx, Santa Bibliax parli mä warmitxa, parlaskapuniw Diosan iglesiapata. Porque Diosan iglesiapaxa mä warmiw. Diosan iglesiapaxa casarasir tawaqump sasiw. Jisa. Jisa, ukax qillqatankiwa. Diospa ispawa qallta qalltanxa sawayi: Janiw chachax wakiskit sapakiñapa. No es bueno que el hombre esté solo. Kunapachatix Adanax sapakïnxa. Ukatwa Diosaxa, sí, wakisiwa aka chachatakixa lurt'aña, mä warmi, mä compañera, mä esposa, mä novia, mä jupar yanapt'iri, ayuda idónea, sixaya. Ukatapï Diosax nayrïr Adanatakix jaraphit apsusina, Diosax munañap tuqi lurt'awayi warmi. Ve, primer warmi. Ukat ukax sata Eva. Ukawa Adanan esposapaxi, Adanan noviapaxi, compañerapaxi. Adanamp chik qamasiri, Adanan yanapt'iripa. Ve. Entonces, jichhax Primera de Corintios 15, ukan Diosax parlchistuxay payiri Adán utjatapa. Uka payiri Adanaxa Señor Jesucristowa. Jisa, Señor Jesucristow payiri Adán. Isitixa Señor Jesucristox payiri Adán ukächixa, jupanx utjañapapï noviapa, esposapa, compañerapa. Uka esposa, uka novia, ukapï Diosan iglesiapax. Jay ukatapï Diosan iglesiapaxa mä warmimpi uñtasix. Jisa, sitix utjchixa payiri Adán, utjañaparakiwa payiri Eva. Payiri Adán ukan noviapañataki, esposapañataki, compañerapañataki. Oh, gloria a Dios. Ve? Ojalá jumax captasma, entiendisma aka arunaka. Jisa, aka arunakaxa janiw lechïqhiti. Aka arunakaxa qhulu manq'äxiwa. Jisa. Ukampinsa aka arunakaxa creyentenakatakiwa. Aka arunakaxa taqi simiente predestinada, ajllt'ata desde antes de la fundación del mundo, jupanakatakiwa. Ukhamax munat jila. Kunapachatix aka San Lucas capítulo 15, versículos 8 ukanx parlaskistuwa mä warmita. Aka warmixa 10 sencillo qullqinakani. Dracma ukax sañ munixa 10 sencillo qullqinaka. Kunjamas jichhürux utjistux 1 boliviano, 5 boliviano, 2 boliviano, jay ukham sencillo qullqinakax utjix. Ukham qullqinakarakiw ukha Biblia tiemponxa dracma satänxa. Jichhaxa, kunatsa aka Lucas 15, verso 8 ukanxa, aka parabolanx ukham parli? Munat amigo, munat jila, nayra Biblia tiempona, Mirq'i Testamento, Israel jay uksa tuqinxa, Palestina uraqinxa, mä casada warmixa, janiw kunjamatix jichhürux luk'anaru casada warmix mä anillo usawayki ukhamäkänti, janiw luk'anar apkänti anilloxa. Mä casada warmixa aka pararuw apänxa. Ukax satänwa diadema. Gloria a Dios. Sitixa numax creekstaxa, muntwa jumatak liyt'aña Antiguo Testamento, libro del profeta Ezequiel, ukan Diosax parlistux. A ver, anchhitaw jikxat'añäni uka parte. Libro del profeta Ezequiel, capítulo 16. Jumax anutt'asimsa, jan ukaxa nayachika thaqtawayamsa. Kunapachatix Diosax Israelaxa Diosan noviapa, Diosan esposap lantirakïnwa. Jumaw enteramente taqpacha capítulo 16 de Ezequiel liyt'äta. Pero nayax aka partikma munta liyt'aña, anchhitax diadema ukat paltanxa, anillo ukat paltanxa. Mire, versículos 12 ukanxa akham siwa. Isaías 16, verso 12. Y puse joyas sobre tus narices, y zarcillos en tus orejas. Ist'am aka parte. Y diadema de hermosura en tu cabeza. Gloria a Dios. Diadema. Aka parar, aka p'iqiru. Ukanpï mä anillo. Casada warminxa. ¿Ve? Diadema, mä anillo. Jichhax uka diadema, anillo ukax mä jisk'a coronar uñtatan aka p'iqiru uskt'ata. Uka diadema, uka jisk'a corona, ukankänwa 10 sencillo qullqinaka. ¿Ve? Maya, paya, kimsa, phichqa, suxta, paqallqu, yasta 90, 10. Y sapa dracma, sapa qullqi, sencillo qullqiwa representanxa. Primero dracma, primero sencillo qullqi ukaxa representanwa mä casada warminxa, nayraqatxa esposopar munaña. Quizás payïri qullqik ukaxa ya esposopar sujeto jakasiña. ¿Ve? Kimsïrik ukaxa jan khitimpis coqueteaskaña, jan ukax simplemente esposopatak jakaña. Jay ukham, tunkpach sapa mayni qullqiw representanxa. Ukanwa 10 dracmas, 10 sencillo qullqinaka. Pero akan Bibliax siwa, akaxay siwa, kunarakispa sitix mä warmix uka anillopan, uka 10 sencillo qullqinakat may chhaqayaspa ukkhasti. Ojalá jumax kaptaspa. Kunjam manerans chhaqayaspa uka anillo, uka dracmat, mä sencillo qullqi, mä moneda. Quizás aka warmin esposopax por motivos de trabajo o por algún razón jupax jaya markar viajiwaychi. Y aka warmisti casada warmiw, comprometitaw mä chachampi. Jichhax uka chachaxa sarawayiw, viajinkiw. Pero jichhax jupaxa yasta kutininiw, kutininiw. Pero aka warmix mientras chachapax jayanki, esposox jayanki, ukkhakamaw jupax seguramente coqueteana yaqha chachampi. Entonces utjanwa testigos. Ukat uka testigonakax sacerdote ukar apapxi. Ukat jupanakaxa sapxi aka warmix casadaw. Ukampis nanakax uñjapxt coqueteaskir yaqha chachampi. Jay ukapachaw sacerdotenakax uka mä sencillo, mä moneda, mä dracma apsxapxänxa uka diadematxa. ¿Ve? Janiw tunkäxänti, jan ukax llätunkakïn. Qawqha jachañäpachänsa, qawqha llakisiñäpachänsa mä warmitakix. Esposopax niyaw kutinini, kunjams jupar jikxatani. O esposox uñkatani anillopanxa uka diadema, ukanxa faltxaniwa mä sencillo qullqi, mä dracma. Exactamente esposopar munañäk uka. ¿Ve? Yasta esposopax niyaw kutinini. Ukat jupaxa janira esposopax uñjkipan, janir kutinkipan, aka warmix pichañampi q'al thaqtañapaw, kawkharus kunjam manerans. Bueno, akax mä parábolaw, ¿no? Mä uñtasiwiw. Kunatix palt'anipksn ukax, jay ukhamänwa. Khä tiemponakanxa. Akanxa siwa, kunapachatix aka warmix mä dracma, mä moneda, mä sencillo qullq chhaqay anillopata. Entonces esposopax niyaw kutinini. Jupaxa thaqtañapaw, naktayñapaw mä vela, mä mechero. Ukampi k'uchut k'uchu yasta, kusikus llikanaksa, taqi uka polvonaksa. Jupax q'al pichañamp uksa aks thaqtañapa, roperonaksa unxtayñapaw, catrinaksa unxtayñapaw, taqikun unxtayñapaw, jikxatañataki. Uka sencillo, uka mä dracma jalaqaykixa uka. Entonces, munat jila, munat kullaka, parlaskan exactamente Diosana payïri kuti kutt'anïpata. Ukhamaxa Diosaxa bendispanaya, akaxay ukhamax mä q'uchumpi Diosar yupayst'awayañäni, wakisirakiwa Diosar yupayst'añax aka radiotpach. Dios ukhamax bendispa, mä suma q'uchu, mä suma yupaychäwi, ukat continuwt'askañäni. Gloria a Dios. Qhanapakiwa qhanañchaskitu Tatit Jesús amparapäna. Luräwipampi ch'amañchaskitu Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Arupampiwa kusisitata, Tatit Jesús amparapäna. Luräwipampi qhispiyatata, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Qhanapampiw qhanañchaskitu, luräwipampiw ch'amañchaskitu. Alaxpacharu sarasta, qhispirixampi wiñay jakasiri. Alaxpacharu kusisir sara, Tatit Jesús amparapäna. Kusisiñaru samarir sara, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Axsarañansa janiw asxarkän, Tatit Jesús amparapäna. Jiwañ jakañsa janiw khathatkän, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Kusisisa, Tatit Jesús amparapäna. Gloria a Dios. Kunja sumas uka yupaychäwix. Qhanapakiw qhanañchaskitu. Graciapakiw ch'amañchaskitu. Tatit Jesucriston amparapana. Jisa. Jupakipuniwa arunakapampi qhanañchaskistu. Porque arunakapax mä suma qhana aruntataw. Diosax yuspagaratäpan. Ukhamaxa, munata radio isch'ukiri, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, jumax aka arunaka aka alwatanx ist'askta, y mä uruwa aka arunakxa, akapachpa arunakaw jikxatistani. Jichhürutix jan jiwasax aceptkañäni Señor Jesucristoru, mä urux akapachpa arunakaw juicio urunx jiwasarux taripistani. Porque aka aruxa pachpa Diosaw, arux Diosapuniw qalltatpach. ¿Ve? Ukhamasti palt'asisktanwa arrebatamiento uka tuqit. Pero janira uka puntur sumpach purktanti phuqhatpach. Nayraqatxa wakisiw. Taqi akanakxa ist'añasa. Taqi akanakxa uñjañasa. Diosana payïri kuti jutäwipata. Porque payïri kuti jutäwipanwa Diosax jutani wawanakaparu, iglesiaparu, noviaparu recogeri. Pero jichhaxa parábolanakan parlchistuwa. Kunjamatixa aka San Lucas, capítulos 15, verso 8 ukanx liyt'tanx mä warmita, uka warmix representaskiwa iglesiaru, creyentenakaru, maski kuna iglesiapas. Aka warmixa comprometesinwa mä chachampi. Ukatwa jupan parapanx uka anillo de compromiso churawayäna. Pero ukampinx jichhax esposox viajewayiw, tal vez por motivo de trabajo, ukham sañän entiendeñataki. Pero jichhax jupaxa kutt'aniniw esposox. Ya, jichhax kunjam sikxatani esposaparu. Jichhax ukawjit entiendeñäni, munat jila, munat kullaka. Munata creyente masi, munata pastor, diácono, kuna título sumax apawayam. Jichhürux jiwasaxa suyasktanwa Diosana payïri kuti kutt'aniwipa. Khitinakatix creyenteyxtanx, Diosar aceptxtanx, Diosampi comprometitaxtanwa. Jiwasasti como la novia de Cristo, como la esposa del Cordero. Señor Jesucristosti como esposo. ¿Ve? Jupawa payïri Adán, jiwasasti como payïri Eva. Jichhax Diosaxa aka 2000 jila maranakaw tal vez janchin jan ajanuy ajan uñkatktanti. Pero iyawsaw tuqi, ajayup tuqiw Diosax jiwasampïski. Ukampins jichhax Diosax jutaniw. Diosax jutaniw conforme Primera Tesalonicenses 4, verso 14, 15, 16, ukawjanakar liyt'atanxa, uka qillqatanakarjama. Jichhaxa, kunarus jutani, iglesiapa recogeri. Nayraqatxa Cristonkir jiwirinakaw jaktan, uka urkam jakaskañän ukanakast mä ch'ipxtanwa. Glorificat cuerpon tukuyatañäni. Jiwata thaktkis ukanakampi, mä ch'ipxtan, glorificat cuerpon, machaq cuerpon tukuyata ukanakampi junto. Ukapachawa final trompeta tukt'asina makhatxañäni Cristoru khä ayriru katuqiri. Y Cristosti uka ayriru saraqanirakini. Ukaw payïri Criston jutawipaxa arrebatamiento. Ukawa. Jisa. Pero jichhaxa antes de eso, aka warmirjamaw Diosax jiwasar churistu mä anillo de compromiso. Uka 10 qullqinakan, 10 sencillo dracmas, uka qullqinakan uskt'ata, sapa dracmaw signifique mä aski lurawi. Esposor munaña, esposor sujetasiña. Jan kaw khitimpis coqueteaskaña, solamente esposor respetaña. Taqi ukanakaw uka tunkpach monedanakax. Pero ukampis aka tiemponxa, iglesianakaxa, Parece que janiw mayak chhaqaykiti. Jan ukax mayninakax chhaqayxapxiw paya, mayninakax phisqa, mayninakax tal vez 7 uka dracmatxa. Kunja ukax llakiskiñas. Jichhax esposox Señor Jesucristox yasta jutaskiw, tardiw jupax kutininiw. Kunjamas jikxatätama? Kunjamas iglesiapar jikxatani? Quizás uka kimsa o paya sencillo uka dracma qullqinak falta, moneda, uka anillopana. Kunjamas jikxatani? Diosax muniwa mä novia jupar p'achita, mä esposa jupar sujeto, mä esposa jan khitimpis coqueteaskir, mundompis, taqikunampis, juchampis coqueteaskir, jan ukax solamente Cristor p'achita. Pero kunapachatix jichhürux iglesiax, creyentex, yasta, suykasins, mays uñtawayxi, mundo uñtawayxi, yaqha chachanakampis coqueteykaspa ukar uñtata, yasta ukapachaw uka monedanakax janiw jupax dignöxit apxañapataki. Entonces uka monedanakax chhaqayawayxiw, jalaqtäwayxiw, Diosar munañäk uk, Diosar respetañäk uk, Diosar sujetasiñäk uk, uka dracma qullqinakax q'alaw villirtawayxi. Kunjamätasa, munat jila? Aka tiempo iglesia kunjamäptansa? Janit aka warmjam chhaqayktanxa? Akaxay esposox yasta niya jutan recoger noviapa. Kunjams uñjatani noviaparu? Phuqt'ataskaniti uka tunkpacha monedas, uka dracmas ukampi? Janjamakiw, janjamakiwa. Ukaw wali jach'a llakix, munata creyente masinaka. Ukatakiw aka mensajex p'arxtañasataki. Ukatakiw aka mensajex kunapachatix aka warmix chhaqayän uka mä dracma, mä moneda, jupax janiw ampar qhumtat quedaskänti. Bibliax siwa, jupax thaqtänwa k'uchut k'uchu, nayraqatxa qhantayiwa mä candelero. Ukatsti jupax pisthapiñwa qallti. Uksa, aksa, q'alwa taqikuns unxtay, polvo sartay hasta que jikxatañkam. Jay uka tiemponktan. Jichhüruwa, kuntix chhaqayktan, uka thaqtaña uranktan. Apocalipsis libronx kamsisa, o siwa, mä cosaw juma contra utjitu siwa. Jumax chhaqaytawa primera dracma, primera moneda, ukasti Diosar munañäkix uka. Chax amthapisimay, kawkharus chhaqayta, kut'am, thaqtam, pisthapim, uksa akt unxtayam taqikuna, hasta que jikxatañkam. Kunjamsa aka warmix, San Lucas 15, versículos 8 ukan jupax thaqti. Uka tiemponktanwa. Munata jila, munata kullaka, janit jumax chhaqaykta uka suma anillumat kuntix Diosamp comprometitäkta ukat, uka dracma, diadema, ukat janiti, mä moneda, paya, kimsa dracmanak jalaqtki. O yaqhipanx parece que yasta tunkpachjamakiw chhaqataxi. Ukat jichhürux waljaninak Diosank sirinakax yasta tukuwayxapxiw, más que el mundo. Ve, ukaw jach'a llakisiñax. Chax akaxay esposox Cristox jutantaskiw, kunjamakis jikxatätam. Jumax wakist'atätat uka arrebatamiento, porque uka arrebatamienton Diosax apasiwayxaniw mä novia, janq'ut isthapt'ata suma. Uka buquet ukas amparapan apt'ata. Ukhamaraki uka anillo de compromiso ukas yasta tunkpach monedanakani. O munat jila, jutir programan uñist'ayapxam, kawkhankis uka tunkpach monedanakax, uka dracmanakax Biblianxa, porque ukax Bibliankaskiwa. Ukampisa uranakax yasta ratukiwa purintanxarakixa, ukhamaxa akhakamawa mä pausi jayt'awañäni aka arrebatamiento, rapto, payïri kuti Jesucriston kutt'aniwipata. Ukhamax jumanakax lup'ipxam, kuntix liykt'an jumanakataki, San Lucas 15, verso 8. Khitits parlaski, khitis aka warmixa? Janit jumäkta, janit iglesiäki? O munat jila, munat kullaka, amuyt'asiñ tiemponktanwa. Parece que aka anillo, uka dracma, Chhaqhaytan mayninakaxa. Bueno, wakisiw jichhax thaqtaña. Jan ukast ukhampachaw Cristox jumar jikxatätam, janiw jumax arrebatamienton partinïkasmati. Porque Diosax muniwa mä novia completo. Jisa. O kunja ukhamax nusparkayaska arunakax. Y kunja kusiskayarakis creyentenakataki. Diosax ukhamp aka tiempon qhanañchistu. Jichhax jiwasanakaxa mä casarasir tawaqu phuqatti jiwasax suyt'askpachätan completamente suma p'iqitkayaw isthapt'ata. Jan ukax aka warumjama chhaqayxtan algo. Parece que waljaniw chhaqaytan. Parece que jil jumax chhaqaytawa, kullaka jumax chhaqaytawa. Horaspaw, tiempospaw jumaxa. Katum, uka pichaña. Uka pichaña, Espíritu Santo, palabra, ukamp q'alpi isthapim kawkhankis, jikinkama. Ukapachaw jumax partinismo, uka arrebatamiento, uka rapto ukana. De lo contrario, jumax jaytjatasmaw gran tribulación ukaru. Ukax wal jach'a llakisiñaspaw. Ukhamax Diosax bendispanaya, akhakamaw awanst'awaytanxa, arrebatamiento, segunda venida, payiri Criston kutt'aniwip tuqi. Jutiri programanakanwa, juk'ampi continuwt'askañäni. Diosampikiya, sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatama, hermano Lino. Jan armasipxamti qharuruxa, purintapxam tantachäwinakamaru. Purintapxam iglesianakaru. Jumanakax prepart'asipxam, sitix maysa, paysa, aka dracmanak chhaqaystaxa, jumax tratam jikxataña. Jisa, sitix jan jumax tantachäwinïksta, sitix jan jumax utjchi kawkhar tantachasiñsa, parlt'asktanwa aka Chuquiago markat, aka Altupata lugara, qawqhaninaka tal vez ist'apxsta, jumanakataki llawiratäskiwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5 ukat manqhäxana, Colegio Noruega jaykuxar uñxatt'ata. Wali alwat jist'artatäski, jumax purt'aniñamataki, aka pachpa arunaka juk'ampi manq'asiñamataki. Ukhamaxa, Diosay bendispan, jutiri programkama. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.